Jotono no phung kaham tei phira salam suk phio ani YouTube channel o. Norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na hinwi. Miya horo do sailab kwrwi kha, dotri mutwi thang pai kha haini bagwi nang nang good night bondo saiman. Phung ai thwi bwsai makha rok sui marang hanta to sujanai kwrwi no hisabo tini ko tamni kamo. Sakla bwsani ri chum rok jotono sui lamwi phaibai kha. Oro da kamo nang samsuda sui rwbai kha. Miya horo ama samsuda sai tonmano twi o somwi tonkha o jaga. Tak ang thas khe talangwi takari kotor rok le sui sai rwkha. Ama oro mai songwi paikha, dal songwi paikha. Tabuk khe aro wngkha moso kwtwi pata pata o hului tongo. Moso deng dengnai. Ang yang ko nok bukhrai janai twi hai khe ai he. Abo biyang kwma khe biyang kwma khe hinwi tongmale ama no dai tongkha na o tini thongni nogo. Tei o nogo mankha ba twi hai khe buha bwsa takhon thuma bwsaya kho. Buha bwsa ayang room o thwi tongo chini room o. Borok ai thwi ang tabuk amani room no thangwi room pura bukhrai clean khai paigano. Tini khe sudu nok bukhrai nai manwi khunwi thamung nai khana hai khe ri chum suisinai. Amani room bukhrai nai hinkhe aswk kosto wngliya, ani room hinkhe aswk khe kosto wngkha, amani room o khe aswk khormai rok kwrwi khub kom. Chini room o hinkhe 2 din por por ma bukhrai ar bukhrai tongkha tei waisa aswk khe kwbangma khormai wngo, poriskar ma khaisuk. Khatni bedsheet no waisa no duli tisa tonkha, kuno moila kwlaiya twi. Tini to nok simi se bukhrai nai ri chum kuno siya, hai phano ang joto no thumwi tonwi rwnai khana phung hai kheno sui manai sakla bwsa thuna bwchanani swkang. Mo hai kani sakla bwsani chwrai phuru ni gunda, bono chwrai phuru o gunda no first paimani nursing home o tong phuru. Chini nogo norok uansuk kana mo haisingsa gura hinwi hadulwi haisingsa gura mo joto kat gura. Tini nok bwlwi kat bai hwnkhe sudu katni gura mang kwlai mo joto katni gura. Khat tola o takare hwnkhe borai, borai achar khainai hinwi borai phwnani narwkmani, borai rankha hwnkhe packet o dajaya khota. Mo taklai ni lokhi chini aro abo khe Radha Krishna ni andol gift rwmani. Showcase no kisa hui risi wani tini, inoni kam tini no pairi paisini. Khana tei kunu kam khailiya ino, ero khe inverter saka o haduli ong hini inverter no hui ri rwkha ta. Oro khe tak aswk twtwi nangmani kagoj rok tong hini nai tongo, jebo nangya no jotono khibi nok huk waising phari paisini. Showcase saka bonani bagwi amano sari kangsa sanmani sari kwtal oko moti khlai rwkha ama mono bosi di showcase saka. Thani bosoro je bomani abo khe sinjo wasigi paikha ukuluk twi hai orino khibi ri rwkha. Tabuk khe ang TV hui tongo, mo ani kaila mani TV, 1 year phano tokliya, ko display thang paikha oste oste khe. Hwnkhe kagoj rok bo ang biyang khibi rijak kha, hai wngwi tei talangwi thik bo khaimaliya, kaka si rwo na. Ano kaila bari phuru rwmani ta. Babani bagwi songwi paikha, bono tabuk charinai, aro kuyang nahani sakla bwsa, bini baba bai aro chengra thwngwi tongo, ama bo oro rogwi tongo fan tola. Chini gari nosto wngwi tongkha tamo jani, abono thik khaina phaimo, Bishalgarh ni mechanic sob somoi chini gari kunu kisu problem wngkhe o kakana mang nahan nahani thik khai. Ama khe tak oro saklano twi achukjak. Baba bai misti song nahani tongo, singra tuo babu chadi hinwi. O borokno chanai hinwi tuo manta. Luchi tuo. Ang khe singra chaya baluk hinwi singra chakha. Babu khe ang luchi chana nai tongo. Tab, kono ayang tola tabuk gari thik khai tonglai. Babano charwi akonwi ayang room o mutwi khe hai khe amani khado. I nok bukhrainai hinwi. Tabuk khe ang kobong gilap rok joto khulgwi paide tongo. Khana phungaio bwkha bwsa bwsa mani lernai. Hwnkhe ang jotono khulgwi tonbaikha. Khana phungai borok bwsano swngano swi painai hinwi. Hwnkhe tabuk norok i net nukha na pink colour, mo wngkha chini Kailabari phuru khat sajokmani. Ang tabukbo jotno khe tisai tono. Nokni jotono phari akhano ko yang rungkha. Yang tabuk sudu yang side o simi tongkha showcase ni sakani tei khat tola. Yang tola rok to jotono poriskar saka. Koi kg wngno? 5-6 kg. Ani rang gola sebai sinai tini. Chaitra mas ba. Sakla bwsano hani thuman bwsai sipai kha. Duto buya bo thusini yang nok rok phuri paikha ba, tak ses kam. Ang bo paikha, bo bo bwsakha. Ang khe waisa no bokhorok se yagono. Duto ke haikha. Abono nok huk, ta sebai gidi. Nok huk phurai pura amano sa ta tha ama rang gola sebai sinai man sebai, sebai sidi. Pung khapla. Abono mister sing han tong tong sebai sinai, sebai sinai. Tesra khaita, haike se ma rwo. Rei. Rwdi, oste khe rwdi. Ma, bwkha se guduk. 10 tiya puisa to. Babu, paya to kage. First e jala dago. Ba, ani rang mang bisi. Babu ni rang mang dibo. Oro keu ni kuri hini semi an doila rok ni joto ni khoksa khoknwi joto ni tong 5 tega da sai kusuka. Wngkha 5 tega yang bo tong. Ta ke dia na ke bile lebo. Ha, ho ni kilo char bo. 5 tega. Abo soliya. Bo bo. 10 tega da. Kun soliya ta. Soliya ta. Bank ni joma de dibo. Asole sobi sobi. 10 tega da? Soli na? 5 tega. Hai khe naikhe saiman bwle rwja rwja 5 tega hinkhe. Tam sai hina man no. 5 tega. Hinkhe bahai khe ang nini jaga tei phirasa man sai hi. Swkang 5 tega, 5 tega, 10 tega, 10 tega alada khaijak de. Ma rwngwi tongkha. Ang dis 1 tega bo tongo na. Mo rang mo nang chong khana. Jesam rang mo nang rang gola swbai ya na da pun. Oro tongkha bole 5 tega. Wngkha tongkhu naidi kaham khe. Puisa rokno ama jotono talangwi, wngkha khattola tonwi rikha manwi o khaiwi. Wngkha khattola o. Tabuk khe Pinky songno banner phaijak sarik jora Pinky songni nok plaster khai tong. Agi to phataro khaikha, tabuk khe nok bisingo khai tong. Chini nana hinwi nongjak naharni chosma rok thubui. Oro naharni ang takhon manwi khwnwi nogo talang bai kho. Omo gila bo kwtal rokno dawi talangnai hinwi tongo. Ama khe oro achukjak. Achugwi kok sai tong nana bai. Ani dagra dagi olo logo log dulu. Ang bai mangsa yogo didi mobile nai tongo. Mama ma. Ang khe nogo phaikha iyang thutara. Khai pai gana tang khe bedsheet rok to joto no tisai paikha, tabuk kwtal bedsheet bonai, kwtal tamo agini kwcham no sujai tisajak bwla sutini, abono bonai khe kobong gilap khe kwtal daga, chwng to mut inogo pasta kobong, sakla bwsani sao soita kobong, arang mwkhang night cream rok phuljaya balwi tongkha, mwkhang hai bothai misi misi kawi tongo. Balti o khe twi twi hai khe khat stand rok tei borok hui maliya, sal bwswk swk kai khe ama twi tuku sidi, horo phan khaidi khe ba ogo, tabuk balti o khe twi twi. Khat stand rok hui tongo ta khana ba tei borok khat stand rok hwnna tabuk ang oro gunda kwtal rok khasinai hinwi tongo. Haini bai khat no pura poriskar khe hui pai tongo ta. Fan no bo hunani pogwi thangkha hinwi bo jora abono ta khoro no fan no bo hui rwi rwkha. Fan hwnkhe se fan no ba nango. Fan ni moila kwlaimani abono phari rwi rwkha. Okoi gunda wngkha ang bena thangwi tongmani nokna ang aitung phunukha na. Sabrwng bena thangphuru ama kono ano ri rohormani gunda kwtal paimani ang naithokjak kha hinwi ri rohorkha. Baba bai ang oro rogo twi vlog nai tongo. Ar ani ama hinkhe, mane ani bwkhana jukta tongwi tei sukmaliya, bo irangno lekhanani. Oko. Dibro lekhai waisa bulong jakha, tabuk tei phirasa lekhani aswk. 1 tega ni 1 tega kaisa jaga, 5 tega ni 5 tega, 10 tega ni 10 tega. Jotono alada alada khe tonbaijak. Tabuk abono lekhai tongo. O baba, 5 tega khe ang emne goni kha, 5 tega goni mani ani mot, 870 tega, 5 tega puisa bata. Sakla bwsano mwthwi akhonwi phaikha ang oro tabuk. Chaya kha musi khe babu sano jora o puri tongmani. Oro lep ni o puri chaya kha babu kha hai mango hinwi. Sano jora tei chaliya ang o mui tong khubla samsuta mui. Khe abo bai chasiwan hinwi tonwi rwkha ang mistake sini bagwi khe oro mai mui twi tonwi rwkha. Rwnai. Thaji puro bwtharkha ta. Tei phirasa on khai rwkha. Amani bo sori kisa hamya wngwi tongkha, ama bohok gas wngjagwi tongkha, bithi rok chakha hai phano se komya. Hwnkhe tho ang tak mono chawi thusina se. Tini vlog bahai wngkha jotono comment khai sadi, khana tei kisa kwtal video tei norok bai malaiya no jotono hor kaham ma kaham nukdi.